Ja meie järgmine esineja on Signe Ventsel. Turunduse ja inimeste arendamine on Signe töö olnud juba suurema või väiksemal määral üle 15 aasta. Aitab inimeste organisatsioonide julgemalt eristuda ja oskuslikult välja tuua nüansid, mida tihti ei nähta. Ta on töötanud pikalt kõrgharidusmaastikul üle Eesti erinevatel ametipostidel, juhtinud meeskond erinevaid projekte, õppinud turundust ja hariduse juhtimist ja viinud läbi erinevaid koolitusi. Ja lisaks kõigele on ta ka Eesti ettevõtluse naiste assotsiatsiooni liige ja naiste ettevõtluses programmi koolitaja. Nii et tervitame aplausiga Signe Ventsel. Eilsel õhtusel ettevõtluskaalal, kui ma käisin eilsel päeval ettevõtlust ühtedikus üritus tegemas, siis mind väga inspireerivad ettevõtlikud inimesed, eelki ettevõtlikud naised muidugi veel. Ja kusid, et miks ettevõtlikud naised, siis hea vastus sellele on see, et kui ilutimus äripäeva top 100, siis top 100 mitte naistele, kes teab, vähem. Esimene naine oli kohal, kui ma eks 42-47 ja minus ka äkki vist saanud oma staatuses positsioonile või lahutuses. Nii et, see on see teema, miks mind väga inspireerib see, et naisi rohkem on ettevõtluses. Aga mina räägin teile just täna sellel teema, et kuidas brändida, kuidas silma paista. Ja kui ma teen täna koostööd ettevõtjatega koolitamas, siis ma näen, et paljud Eesti ettevõtjad on teevame asja imehästi, on suure südamega tegemiste juures, aga on väga tagasi võimikud. Ehk et hiljuti, kui ma olen kliendiga olin seotud, ma palju sinna, võtsisime tälle poodi sinna lägedad tooteid. Ja lõpuks, et see üks väge toode jooks, mis maapiirkonnas poodi, läks selleks esimene telefonikõne, teine SMS ja kolmas telefonikõne, aga see, kui sa tahate ennast nähtavaks, ma võidama. Ehk et see protsess oli väga pikk ja kutsungi teid rääkima selle teemal, et kuidas siis nähtavaks teha. Esimene küsimus on täpselt see, et kelle jaoks on täna äge töötada inspireerivate inimestega ja kolleegidega. Küsige, kelle jaoks ei ole ja nii, eks ole. Kes on uhke selle üle, et on ettevõtja ja on tegemist ära? Kõik on okei. Aga miks ma seda küsin, sest me tegime kaunastööstuskonnas üritust, kus sellel üritusel oli seltskonnas, kus 40% inimestes, kes käib just, et tegelikult ei ole rahu selle, kus ta on. Mis on täiesti okei, et mõte kohta see enda jaoks. Ja kes siis tunneb, et mis inimesed, kes puutuvad kokku selle ettevõtte, kui me tahan võimetada, et saaksid kõige ägedama kogemuse? Ütlevad seda. Ja kes saab tema selle heaks, et midagi rääkida? Üks ikka. Ehk et ma vahel kuulen inimeste käest, et mul on horoskoopi ja ma iga vangi juurde vaata, mis ta ütleb mulle. See on ka üks võimalus, aga minu põhimõte on see, et võimalikult palju ise asju juhtida ja olla selle protsessi selline hea eestvedaja. Ehk et ma räägin tegelikult täna sellest tunnia jooksul sinusega kutsun mõtlema selle üle, kuidas sa saaksid olla ise enda eludisainer, ise enda brändijuht ja brändisaadik ja selle fookusega, et kuidas oma persooni brändi teadikult arendada ja miks ettevõtja on väga tähtsal kohal. Nii et on 8 valdkonda, kus inimesed tahavad tegelikult niisugust sellist eduelamust saada, ehk on see seotud täna ettevõtlusega, hoopis mingisuguse seitusega, esikliku arengu elustiiliga. Ehk et korraks mõte sellel, et mis võiks olla sinu selle 8 märksena selline suur küsimärk kõhus, et missugusel teemal täna fookust ise otsid, sellist lahendust otsida. Et ehk, et miks ma sulle küsin ongi, et see märksena annab sulle selle piisavalt hea põhjuse, miks võtta ette muutus ja teha asja teistmoodi. Nii et minu üks väga selge eesmärk on ka selle koha pealt, et see karikar jääb välja ja loomulikult on see, et ma ei saa ettevõtjana olla edukas, kui ma ise isiklikult arendusse ei panusta ja ei kasva. Nii et kaks väga selget märksõna.
Brändisaadik töödel on persooni bränd ja tarbija bränd. Ehk et üks brändi suur portfell, nad kõik on omavahel väga selgelt seotud. Nii et, et me tihtipeale teame mõnda ägedat inimest, aga me tihtipeale ei tea tema aktsiaseltsiga osa ühingut. Ehk et see on tuleb välja tegemisele nagu väga selgelt persooni brändi lähenemisega. Me teame näiteks väga uhkes brändi, näiteks on see Nike, juba Coca-Cola, mis iganes, aga me ei tea, kuidas on see ettevõtte kui tööandja. Me teame, et ta on väga hea tarbijabrändi, aga me ei tea, kuidas ta on tööandja. Ehk et see on see aspekt, miks me räägime ka täna tööandja brändikus. Nii et ehk et ma seletada ei saa kuidagi moodi. Ja räägime brändi saadikust. Küsimus teile korras, tegelikult mulle vastu. Kes tekib teile esmalt pähe, kui räägitab sõna brändi saadik? Brändi saadik, kindlasti käes on bränd ambassador. Mis on seos sulle pähe tekkima? Kas sina oled täna mingisuguse organisatsiooni, mingisuguse tegemise brändi saadik? Ja ei? Eks ole, väga hea. Kas keegi ütleb ka, mis, millele kelle? Missuguse tegemise brändi saadik ei ole? Ma arvan, et ma kindlasti olen kujunenud juba viimaste koostöö kogukäik. Te kõik olete Hiiu brändi saadikud. Mina, kes ma olen pärit Võrumaalt, siis ma alati igati pidi turundada, aitan Võrumaalt turundada. Et selles mõttes see annab väga palju kaase ja inimesed langutavad sellega väga palju otsuseid. Nii et selline mõnus portfell ja mõtle, kuidas sina saad selle neljale mullikesele hoogu juurde anda. Ehk et brändingust räägitakse rohkem ja rohkem, kus selle poolevalt, kuidas sa väga selgelt eristuda. Ja kaup on täna kõik, on tooteid palju samas kategoorias, konkurents on meeletult tihe, aga mida ma näen, ettevõtted panustavad ühelt poolt väga selgelt digiturundusse, otsitakse uusi turundusvõimalusi, aga mis kasutamata on tihti peale see, kuidas meeskonnaliikmed võitsid kaasa nende turundustegevustele. Ja kuidas juht selles protsessis, ettevõtte juht, meeskonnajuht, on väga heaks eeskujuks ja sealt hakkab see mõju tekkima, mustel murduma. Nii et see on see, miks poolt absoluutselt. Kes siis täna ettevõttel on tegemas teadlikult tööandja brändingut? Turundab enda ettevõtet selle poole poolt, et värvata endale täna parimaid töötajaid talente, et on näitavad eesmärke täita. Sõrtugeid jääb selle käsi. Kas keegi veel kätte on siit Hiiumaaga? Veel ei? Okei. Okay. Aga mõtte koht teile, mõelge selle peale, et me tõesti teame väga palju see tooted teenusega. Kuidas võiks teada teie ettevõtte tööandjana? Ehk et see on väga selge kommunikatsiooni küsimus. Ja ettevõtte vajad kujundavad kliendid, huvigrupid, töötajad, meedialoomlikud, konkurentid ka. Eile me rääkisime naisi ettevõttes paneelis, kuidas võiks teha konkurentide koostööd. Ehk et konkurenti meie musta ja konkurenti võiks koostööd teha. Naised on rääkisid lugusid, kuidas jagatakse transportikulus või jalgruspoolt, tellitakse mingisugust kaupa. Ehk et koostöö konkurentiga on konkurentsi eesimesti. Ja siin on ka väga selge hea näide, et kui seal sõrgel loo koha peal, et Kai Laur on öelnud, et tegid väga suurt tööd enne, kui liikusid selle tööandja brändi välise kumandi juurde. Ehk et kui töötajad teavad, miks on selle ettevõttes töötavad, mis on nende suuri miks, siis on väga vale minna välis kuvandit ennast leitama, näitama, kui sisemine fundament on väga hõre. Nii et ehk et enne sisemised, siis välised. Küsimus sulle, kui sa täna saad kokku oma arvklassile, arvklassivennaga, keda pole ammu näinud, siis mis on need kolm märksõna, mis sa ütleksid selle ettevõttega kohta, mis siis täna veab ja millega täna seotud oled? Mõtle peas, mis on need kolm märksõna, mis tekivad spontaan sulle vähe? Selles kommunikatsioonist tekib tihti peale juba esmane kumad. Kuidas sa oskad seda välja kuvada? Nii. Ja minu kas küsitakse tihti, et Silja, ma olen täitsa tavaline inimene, vähe väike ettevõtte juht, kas mina tõesti peaksin tegelema ise enda brändi, isiku brändi arendamise ja kujundamise ja disainimisega. Siis ma küsin selle peale vastu, et kas sul eesmärgid on? Jah,
siis ma seda väga hea põhjus. Ehk et sa võid olla tõesti väga, väga hea ettevõtja, kus on keegi ei tea, siis sa oled üks väga hästi öeldud saladus. Nii et see on, ja mis elu oma raamatud sitaat annab sellega taaskord väga hea põhjenduse või lükke, et miks sa võiksid mõelda ise enda kui brändi peale. Ehk kui sa seda ise ei tee, siis teevad seda ise teised, väga epateadlikult tihti peale. Ja sellega ongi kaks argument. Kui sa ise seda ei tee, siis see kujuneb sinust nii kui nii. Ja kui sa seda nagu natuke teadlikumalt arendad, selle läbimõttes, selle kommunikatsiooni, siis ma olen näinud naisi, mehi, ettevõtjaid ja mitte ettevõtjaid sellest protsessist väga mõjukaid tulemusi nautimast. Et ma soovitan kas või natukene mõelda selle peale, natuke ka tegutseda. Sest et tihti võib teha pikemat koolitusprogramme, siis ütleb, et siin on väga hea sõnemid, aga ma ootan selle jõudu ära. Esimene jaanuar hakkab pihta, ma olen siis toimetan. Ei, kohe koju, kui näed valmiaks näed kirja ja omikult tunda, et ma olen üles ja liiatse raja. Ehk et kõik on sinu enda kätte, sinu enda kuvand ja nähtavus. Ja kas keegi on mõelnud enda kohta, et ma tegelikult olen ka üldmõõdnud kohamer, brand, päris ausalt. Mõned nakutavad, mõned rahutavad peas. Ehk et juhtimise ajal Forbes väga selgelt, et inimesed võiksid võtta eeskuju klassikalise toote teemuse brändimisel ise enda aspektist. Ehk et on väga palju häid spetsialiste, kes kuskil liigub videosa, aga kuidas jõuavad aspekti on õiged inimesed? Ikkagi läbi selle, et ollakse teadlik oma tugevustest, oma eripärast, oma ekspertisusest. Ja kui ma küsin inimeste käest, et mis valdkonna ekspert sa oled, siis väga vahestustavad käe püstid on mingi kindel valdkonna ekspertid. Minu küsimus sulle on see, et kas ekspert on, näeb, kuidas ta käib, kas tal on hallid juuksed, kas tal on tugevad prillid, paksud prilliklaasid ees või on ekspert võib olla ka 20 aastal või 5 aastal inimene? Te olete nii tagasi hoidikul, kuulge! Ehk just, et Malcolm Gladwell on üks Rootsi psühholoog, kes on öelnud, et eksperdi staatus tekib 10,000 töötunniga. Ehk et tehke tagasi arvutuskirjas, te saate teada, mis see seisust olete. Nii et ehk et see ise enda brändi kohta. Kas keegi uskut kuuletas mind enda, kui tuli see seminaarina? Päris hulga, käsi püsti. Ei ole võimalik, ma olen tegijatest või kättest küsimust. Ehk et kõik, mis tuleb Google'ist välja minu kohta, tuleb välja sinu kohta, siis see on sinu digitaalne bränd, sinu digitaalne persooni bränd. Nii et ma ilmselt läksin ta kohtumist tegema ettevõtjaga, siis jõudsin kohvikusse, vaatan telefoni pole, et ma olen seda koju unustanud. Hakkasin siis siit, kui otsima tuhitavad, kes see meister on, on kelle kohtas kohtunud. Siis keegi ma lehmitan mulle. Ehk et tema oli mulle väga tublisti, et mu kodud ära teinud ja pilgi kokku pannud. Ehk et siin on digitaalne bränd peab välja Google'ist. Ja kui midagi, mida täna Google'is veel ei ole, siis see kõik on sinu enda juhtida. On seal siis ekspertsust, on seal nähtavust, on seal mingisugus artiklid. Nii et see on töö sinu endaga. Ja kus sa kuvand algavad, mis sa arvata? Ma olen pannud sellest seina peale, et mõned sellised klassikalised punktid, aga klassikalise kuvand tekib sellest, kuidas sa ise enda kohta oskab kommunikatsiooni jagada. Ja ma ei lähe sellest, et miks oled nüüd hea müügimees, vaid see kuvand, sinu isiku brand peaks olema võimalikult autentne. Ehk et see, kes sa oled täna päriselus, ja see, kes sa julged olla hiljem sotsiaalmeedias. Ehk et sul ei saa olla täna nagu, et sa oled kodus veel ühtemoodi, töö ühtemoodi, siis see põhimõttes vundamalt on ikkagi üks, mis on äärmiselt autentne. Ja kuhandi tekimise sellised punktid ma olen seal pannud, mis tihti peale jääb ta inimestel kasutamata sellest kuhandi poolest on see, et ei kasutata oma kirge, hoogisid kommunikatsioonis. Kui ma arvitsin, et ma tuttav juhti väärata inimesi ja meeskonda, siis minu esimene küsimus oli see kohe, või esimeste seas küsimus, et mis on teie hobi? Kui sa on inimese hobi teada, üleda pühendud, siis sealt tuleb väga palju informatsiooni. Ehk et tegelikult ei huvita see, kui paljud on olnud sekretär või asja või müügi inimene
vaid mind huvitab see, et mis on tema tegemiste tulemused. Nii et, siit ambitsioonid nähtavaks kindlasti väga selge hobi kirg juurde ja loomulikult see, et sa ise ei oska öelda, mida sa hästi teed, siis väga keeruline on leida endale keegi, kes sinu kohta sama informatsiooni annab. Nii et, ja minu on selline palve teile, tehke ka see pilti, kuidas saada enda kohta natuke informatsiooni teada, see, et saata kiri oma kolmele kolleegile, kolmele sõbrale, kolmele koostööpartnerile näiteks. Ja see kirja oleks täpselt sinna hästi lühik, kompaktne. Tere, küsimus sulle, et kui sa mõtled korraks minule ja minuga tehtud koostööle, et mis on need kolm märksõna, mis on kõik esimesena pähe. Ja teate, ma olen teinud seda harjutust, ma ei tea, kolm aasta. On olnud väga selliseid põneva isiksus ja üks inimene, kes töötas ERR-is, saatis selle kirja, selle palvekirja Marko Veikobile ja siis teatas, et Marko kõrgas vastu, et see on nii kindlasti kirja, füsiselt see on tõmmeliks. Ja siis teas meile tegevus lennes, mis on puhane loomisega. Ja see võib ka põnev, kirjuta minu kohta ka. Ehk et need inimesed kõrgis seda teha puhamuses, lahematud ka aega saada. Aga siis, kui sa see hirm on lõputada, siis seal tekib ka selle enda kohta päris palju informatsioone. Inimesed kirjutada enda halvasti. Kui keegi on julgem, siis võiks mõelda, küsida hoopis niipidi, et mis on need kolm märksõna, mis võiks olla minu arengukohaks. See on rohkem julgust loomulikult. Nii et soovitame seda teha. Ehk et persoonibrändi peamine küsimus, ehk see isikubrändi arendamise küsimus on see, kuidas sa tahad, et siit tuntakse teatakse. See on kõige alus. Ja kui sa selle küsimuse täna veel vastust ise ei tea, siis sellel ongi need teedele õhtud hästi, kuidas kohvi juhtab paper kätte ja laosina liitsed käsitavad märksõna alla. Et kui mina läksin juttu ja õpetama ja just tunnustus vastu võtma, olen juba nimi välja, siis öelda, et ettevõtliku naise etal. Siis ma siia mõtlesin, et ohoho, et päris muhke sõna, kas sa. Aga ma tagantajale hakkasin mõtlema, et mis need minu sellised tegemised ja kirjutamised ja väljaütlemised on, siis ma arvan, kus see nagu tuleb, et see kõik on tegelikult sinu enda nagu tegemiste kommunikatsiooni tagajärg. Nii et ehk et küsimus sulle, kuidas sa tahad, et sind tuntakse ja teatakse? Ja persooni brändi kohta on aastal 1997 Tom Peter siis toonud selle üldse nagu nende nagu valde, päevavaldele Ameerikas absoluutselt ja minul alati öeldakse, et siin on see persoonilik teema, et nii Ameerikalik, et mis mõttes, kuidas mina olen Eesti inimene, täitsa tavaline inimene, kuidas see minu peal see suhestab on. Aga absoluutselt miks mitte, et kuidas siis võiks siin tegelikult teada ja mida siis võiks võtta üldse brändingu maailmast üle. Mulle enda hästi meeldib see, et need liikate seda Montoya-kus definitsiooni. Ehk et ma siin tõin selle alguses veel näited ettevõtjad, et on väga hästi öeldud saladuse, siis persooni bränd on ühelt poolt ka muusika teos, mis siin olla valmis sakisse kirjutatud, võib-olla olla täiesti paigasa, aga kui see pole kellegi kõrgemasse jõudnuda, siis on tõest väga vähe kasu, eks? Olete nõus? Ehk et sa võid olla tõsiselt hea ettevõtja, väga hea kujunda, väga hea fotograaf, aga kui sulle suhti keegi miskit ei tea, siis on sellest väga vähe kasu. Nii et see on see kaalukus argument, miks võiks selle peale mõelda. Ja härra Amazoni kuru Jeff Bezos ütleb, et persooni brand üldse on see, millest räägitakse sinust, kui siin ruumis pole. Nii et väga lihtne. Ehk et kui ma olen tarbe brändi kohta, siis ühelt poolt on see bränd või isiku brändi kohta. Ehk et see on minu oma, mis kuulub mulle, aga see elab kellegi teise inimese peas. See elab tegelikult teiste inimeste peas. Nii et persooni brändi kuus toetavad mõhimõtted, kui ma mõtlen täna teie mentoritete peale, siis kõige kaalukam aspekt on kire järgmine. Minu üks põhimõte on see, et ma teen koostunud inimeste ettevõtetega, kellest ma näen seda kirja, kes paistab, et see kirg paistab välja sõnades, tegudes ja see on see, mis üks üdikab uutele ideedele, uutele sünergilistele koostöödele ja tulevad sõnade garanteeritud. Nii et ja kui mõeldasin ka selle pärandi mahaelmise peale, siis ka see pole üldse mitte vähem tähtis, kui räägime siin
näitlejatest kaaredest, kes on midagi loomud, eks ole, või tega, et see on ka täitsa fookuses. Ja loomulikult on see, et me räägime persoonibrändist, siis ettevõtlik mõte, mis on juures alati, et ma ei ole mitte probleemikeskne, vaid lahenduskeskne ja näen kõikides tegemistes võimalust. Nii et ei pea tegema sellist liigutust, nagu teeb Usain Bolt, aga see emotsionaalne kogemus, see unikaalsus on see, mis on persoonibrändiga seotud. Küsimus teile, Hiiuma ettevõtjad, Hiiuma inimesed, mis sugused inimesed teil tekivad paha? Kui mõelda, et selline isiksus, kui vand, tugev persoonibränd, nimetan. Nii. Võtti Nurs. Kes ta on? Vastu tõestus itse. Okei, veel. Kaja Andrus on. Kest Kaja Andrus? Mis te ka mul tekib kohe niimoodi, kus nagu esile kerkima? Seda lihtsus kindlasti. Ja ütleme, see juhtimus. Veel? Nii, ja mis tema on see, mis sa teeks ilma jäänud? Tema ongi ilma. Väga lihtne. Nii, et see on see, et mina teeks selle kohta, kui me räägime tõesti isikubrändist, persoonibrändist, siis see on puhtalt väga sugavalt enesarendu teemaga seotud. Nii, et ja persoonibrändil on kaks poolt, üks on sisemine pool, et see enesarendu pool, eneskindlust teema, ja kus see on paika loksutatud, et sa oled väga selgelt paigas, kes sa oled, mis sa teed, aga siis saab minna selle välise turundamise kuvandi juurde. Nii, et minu küsitles lihtsalt, et kui ma hakkas võib minna kohe meeldis, et ma olen nema ka raadusse rääkemisi, ei üldsegi mitte. Ehk et ma alustan alati selle tegemisega sinu enda sisemistest nüanssidest. Ja kui ma tegin ühe maakonna ettevõtetele koolitust, selle umbes 60 ettevõtjat ja küsisin, et te täna kõik ettevõtjad meeskonnad on teil umbes 5-10-20 inimest meeskonnas, et kui palju on aega või palju tegelikult ise enda arendada. Ja sellest 60-st ja 40 kätte osas püsti, et seda mul ei ole aega selles. Ja siis see natuke meid ehmatas küll, et kui ettevõtte meeskond või ettevõtte juht ei tegele ise endaga, ei panusta ise endasse, siis kuidas ta saab väärtust tuua eestelevas? Ja kus tegevad Eestis ebameeldivad juhtimiskogemused ja ebaprofessionaalsed juhtimiskonfliktid? Sealt, et pole piisavalt see enda arendab fookusesse pandud. Nii et ehk, et see on kas ettevõtte juht, kus arendada ja kujundada, on see, et tekis konkurentsi eelis. Ja teine kaalukas aspekt, mis mulle enda hästi tekitab sellist südikust, on see, et see enesekindluse pool. Me inimestena tahame koostööd teha inimestele, kes on enesekindlad, kes on teadlikud, oma tugevustest, võrkudest, nõrgadest kohtest ja teavad tegelikult, miks nad midagi teevad. Miks nad töötavad ühes ettevõttes, miks nad töötavad ühe ettevõtte kaalukas. Ehk et loomulikult see väga teab, et karjääri aspekt ka sinna juurde. Ja no juhi koha pealt samamoodi, ehk et kuidas rääkida sellest, et juhid siis hea näide on see, et Lamuu. Võiks kõikki siin saalis on Lamuu ja väike investor. Kui Lamuu siin suvel värvas omale või kaasest rahvaletud Nazarini keskkonna, siis mis ta lähevad, kus kõige hea kõik see kampaanias väga edukalt, kus ole väga palju oli investeeringuid. Mis te arvate, kui Rasmus Rask oleks olnud üks selline tubli ettevõtja, kes oleks keetnud seal Telliskivi hoonete vahel, kus väikses ruumis ma ei tea, mis ta oli vaikselt, kuidas ta rääkid oma lugu, oleks väga tubli ja natuke pole müünud, kas ta oleks kaasnud nii palju investeeringuid? Ilmselt mitte, eks ole. Ehk et see nähtavus, oma loo rääkimine, mis on tema suur missioon ja see tootmise juures, see mängis väga selgelt rolli. Nii et väga palju muid nüansse juurde. Ehk et Viljand Sklerra on samamoodi Arno Kütt. Ma olen ka siia Kütt või Kukk nii-öelda. Täpselt samamoodi, et kui ma võtan lahti äripäeva lehe, siis ta on kunagi olnud üldiselt nõus andnud ühe kommentaari ja ma saan aru, et ta on osanud selle
äripäeva kasutada keerata selle ka turunduses aspektiks, ehk et kui mitteks korrata või on see siis sõltus töötajatega, on see mingisuguste müügi teemadega, ta on alati seal läbipäevas olemas, mingisugust informatsiooni jagamas ja see mõjutab väga selgelt ettevõtte kuvandit ja nõudab just alates ettevõttes tahetakse tööle käinud teema. Kui siin aastal 2016 siis tehti üks töötajate uuring, kus oles 10 000 inimest ja selle esimesel kohal oli see, et töötajad tahavad töötada tuntud ja hea maine ettevõttes. Teine aspekt oli see, et tahetakse töötada ka hea ja tuntud ühiarvutaaluses. Ehk et kaks väga selget aspekti, mis on seotud tööandja brändiga, persooni brändiga. Ehk et siit tuleb täpselt see, et miks võiks taaskord toimetada. Küsimus teile, kas enne tuli Steve Jobs või Apple või Apple, mis ole siis Jobs järgi? Kumb tuli enne? Nii. Nii, vaikselt. Kus on teie arvamused? Mis te arvate, kes tuli enne tuntub? Kuidas see protsess võis käia? Apple tuli enne. Kes ütleb, et härra Jobs tuli enne? Aga mul on teile hea uudis, et ega siin pole mingit lahendus selles mõttes, et on inimesed, kes arvavad ühtepidi, on teistpidi. Ma ütleks, et sellel on kindlasti väga selgelt tähtis roll mõlemal. Et võib-olla oleks olnud seda Jobsi seal, oleks Apple nii tuntud saanud. Samas kui oleks olnud Apple, kus Jobs on toimetada, oleks ka see ilmad juhtuma hakkanud. Ehk et seal on täpselt kaalukalt võrdne aspekt juures. Sportlase persooni brändi, ehk et kui ma rääksin Saskega selle teemat, siis Saske üldse tema persooni brändi ja autentse kuvamise üks eesmärk, et see, et olla noortel tegemistega inspiratsiooniks eeskujuks, et kõik on võimalik. Ja kui Saske oleks olnud väga tugi sportlane, aga poleks üle ennast nii palju nähtavaks teid, olnud autentne sotsiaalmeedias, siis ta poleks saanud endale kasta nii palju sponsorit, nagu tänadel on. Ehk et väga selge argument taaskord. Ja Kevin Rabbis, kes on siis jalgpallur, teeb täna ka väga edukalt ettevõtlust. Nii et sportlane, ettevõtja väga taaskord väga selge kuvandi midagi juhuslikku. Nii et see pool. Ehk et alusta ise enda tegemisest. See sama kolm küsimust ja see kolm märksõna on see, millest võiksid alustada. Mis teine on, et võtta lahti see palge paper teha SWOT-analüüs heas mõttes. Siin tükevused nõrkused Eesti osud. Ja alati on hea leida endale keegi inimene, kes sa lõpub ja kelle arvamuses sa lõpub ja häidel ma tukenud kõrvaga, sest me inimesed on ise hästi teavad, et mina tulevad ei tea. Et see mõte. Ehk et persooni brand, millest see koosneb üldse. Kui hakata nüüd siis nagu ise ennast arendama selle koha pealt, siis esimene aspekt on see, et kes sa oled. Sinu isiksus omadused ja loomulikult väärtused. Nii et see võiks olla väga selgelt paigas. Küsimus sulle, kes sa oled? Kes sa oled? Metsamees. Sa oled metsamees? Kes sinna oled? Nii. Raske? Kes teie olete? Ma enda arvust olen leebe kui kevad tuum. Ma olen kuulsin, et tuum on tarvitusest kemmi. Ma ei saa seda oleks siis juba okei. Ehk ma tahan öelda seda, et nüüd me tihti peale ütleme, et me oleme. Ma olen inimene, ma olen ettevõtja, ma olen ema, ma olen kahe lapse ema, eks ole. Aga esmalt on see, et kui mina olen Signe, siis ma saan olla hea ema kahele tütrene, saan olla hea ettevõtja ja muud. Ehk et see minu enda maailmapilt, nagu ma olen täpselt, see on kõige tähtsam. Ehk et alles kõik siis tekivad, et minu nüansid juurde. Teest väga palju koostööd naistega, siis naiste esimene identifiseerimine alati see, et ma olen kolme lapse ema. Või siis on see, et ma olen abikaasa. Aga kui ma ei oleks mina ise, siis ma saab kõike neid teise rolle ka teha. Ehk et sealt saab see, et enne see väärtustus saab see asja alguse. Kes teist on Simon Sinekit kuulanud, lugenud? Käsi püsti. Üks käsi, jäi. Ühesõnaga, ma võin saada pärast selle linki või siis YouTube'ist leiab Simon Sinek kuulikse ringi Golden Circle. Ma väga palun teist seda kuulata, sellel on isegi siinuski, et täna meil ei räägi või ei saa hästi aru. Sellel on see, et su piltid all, aga see annab teile selle alusa,
kuidas võiks oma lugu rääkida. Ehk et see miks on väga tähtis aspekt, et kui sa oskad selle miksile küsimust vastata, siis sellega on võimalus väga selgelt oma kliente kinni püüda kirglikult. Nii et ehk see ajal siin jääb kutsub inimesed võtlema niipidi, et alustada võiks sellest, et tead oma miks. Miks sa teed täna ettevõtet? Miks sa teed seda, mida täna teed? Aga siis tekib see aspekt, et kuidas sa teed seda ja tekib siis see mida pool. Aga mida nad ettevõtted teevad? Nad oskavad öelda, mida nad teevad. Kuidas nad teevad, et teevad kvaliteetset natuke ökoopteri juurde. Aga mis tihti peale vastamata jääb, on see, et miks ma seda teen. See on rasse küsimus. Ja kui sa selle miksile küsimust tõsiselt teada, siis sellega on tõesti võimalus väga palju turunduslik aspekti teha. See miks võiks olla enda kodule teha kirjas. Miks on see, mis on see sinu miks? Miks sa tegelikult arendad seda toodet teemust, mis sul pärast ka käsil on? Nagu see on väga inspireeriv kuulamine. Kellegi oli mõni märksõna? Ei olnud? Ei olnud? Väärtused ka loomulikult. Ehk et mina kustan väga palju oma tegemiste ja klientide kohtumisel ka väärtusi. Ehk et väärtused annavad sulle selle aluspinna, kuidas lahendada situatsioone, kui tekib mingi eduelangust või konflikti olukorda. Ehk et kui väärtused on paigas, siis on väga lihtne raamides püsida ja sätta siin liikuda oma tegemistega. Persoonilise fookus 2 on see, et sa pead teadma, mis on sinu tugevuse, teadmise, kogemused ja ekspertsuse pool. Nii et kui ma täna teen hommikul oli ka Rabelmaari koolis õpilas firmata tendamas ja küsisin ka noote käest, et oli meeskonna moodustamine, et mis tugevused on? Vist matemaatika. Ma olen välja tehnika ülikoolis, siis studentidega ettevõtluspraktikumi tegemas. Ja ka tihti peale nõuvad, et teamas on tugevused. Ehk et ja ma näen ka täiskogu inimeste peale. Ja vahel see teadmine, et mis see on tugevus, siis päriselt on. Ehk et võtta seda aastat see valge paper ja panna kirja ja proovida seda väga selgelt kogu kommunikeerida. Ehk et sinu ekspertsus, sinu tugevus, sinu kogemus ja mis on siis see, et igal ühel miskit olemas. Persoonilise fookus 3 on see, et kellele võiks seda sinu sellist informatsiooni jagada. Ehk et kui sa räägid informatsiooni kõikidele, siis sa oled üks väga hea müügiinimes. Aga sul on täna klienti, sul on täna koostööpartnerid, kuhu sa räägid see informatsioon väga selgelt suunata. Ehk et kui sa mõtled täna venda peale, siis kellele võiks seda teadmust rohkem ja konkreetsemalt jagada on see mõte siin juures. Ja väärtuspakkumine, kui sa tead täna ettevõttele, missugust väärtus sa lood oma kliendile, missugust väärtus lood sa täna meeskonna tiimiliikmetele. Kui see väärtuspakkumine on ka lahti mõtlestamata, siis on kohepeal keeruline jõuda õige eesmärk, kui mina tähelepanu pannud. Ehk et mis on sinu väärtuspakkumine täna kliendile ja mis on sinu väärtuspakkumine täna meeskonna liikmetele. Kui ma olen ettevõtte peale, siis mis võiks olla sinu konkurentsi? Oled sa selle mõelnud? Kindlasti oled mõelnud? Kas sa oled selle sõnastanud ka paperi peale? Ma kuulen tihti peale inimeste käest, aga mul ei ole konkurent. Ma olen arvanud, et igal ettevõttel on mingisugus kategoorias kuidagi konkurent olemas. Küsimus on see, et ma olen seda defineerida ja oskan seda väga selgelt läbi erinevate sõnamehude tervist. Ka ära kasutada, ehk et konkurenti eelis alati ettevõttele teada väga selge. Et võib-olla vabalt sinu kire, sinu suhtumise või siis hoopis see, et ma kõik soovitakski vähem mõelda konkurentsi eelis läbi hinna. Nii et kõik muud nüansid võiks väga selge, et rohkem fookust mängida. Ja alles siis näete tekib see aspekt, kuidas võiks liikuda turundamise juurde. Ehk et sa ei saa enne ennast turundama ja kommunikeerima hakata, kus sa ei tea, kes sa oled. Ehk et kui sa oled täna üks hunnik liitus ja kümne ametiga, siis nii on. Aga alati on juba hea mõelda, et kus on sinu fookus ja nii süüd. Nii et see on see mõte. Ehk et persoonibrändi arendamise küsimus oli see, kuidas sa tahad, et sinu tuntakse, teatakse. Ja teine aspekt sinna juurde on see, et kui sa mõtled, et mis sa nüüd märksõnad, kuidas sa tead, et see kohal on jõudnud? Kuidas see peaks välja nägema see eduelamus või see järgmine areng persoonilbrändi nähtavuse kohal? Kas see on läbi artiklite,
kas see on mingisuguse läbi ja blogi ja mingisuguse käibe või kasume nõudmine? Kuidas sa tead, et sa oled jõudnud kohale oma tegemistega järgmisel tasandil? Nii et, see on see mõte. Rääkisime brändisaadikust. Brändisaadik on inimene, kes on oma valdkonna fänn, kes jagab väga teadlikult informatsiooni ja tegemistest teistele inimestele, rääkides väga selgeid lugusid. Ehk et ta naetab, nägin ühte uudistust, et ta Evelin Ilvese vähendati Hiiuma mingisugune fänni tiit, kuidas seda nimetati. Kes ta käinud nii? Saadik, eks ole. Evelin Ilves on Hiiuma saadik, üks väga hea näide teel sellest mõttesa. Nii et ja rääkides brändisaadik idees, siis ma ütleks selle kohta, et see võib olla, et see on rahule klient, see võib olla, et see on rahule töötaja ja selle mõttega, et tuua ettevõttele, meeskonnale, tootele, tundlikku aspekti juurde või siis on see, et panna brändisaadika väga selge värvamise rolli. Tallinnas on väga palju ettevõtteid, kes kasutavad oma töötajaid brändisaadika rollina, ehk et nad toovad ettevõttesse uue meeskonnaliikme, nad saavad selle mingile fiks summa, siis kui see töötaja jääb peale katse aega töötaja kvalifitseerida. Et töötajad, oleks olema töötajad, on väga selged ettevõttes brändisaadikud. Nii et uus teistmoodi turundusnüans. Ja brändisaadikud, kes brändisaadik siis elastuga üldse on? Ehk ta on väga hea lõpudereakija. Ta oskab rääkida ettevõtte kohta väga selged lõgusud. Ja mitte reklaamtekste, mis on tihti peal sellised perfektsed kodulehetekstid, vaid just see, et ehtsed autentsed lood ettevõtte kohta. Ja kui ma teen meeskondades koolitus, siis ma kuulen tihti peal sellest asja. Me juba ühe loo rääkisime sellest on kõik. Aga ühes meeskonnas, kus ettevõttes on väga palju lõgusud. Ja täiesti töödumise telekommunikatsiooni ettevõttega oli peab päev vastendaja koos. Päeva lõpus ma vaatan ja kuulen, nad teevad asju nii teistmoodi, nii unikaalselt viisil, nii jägedat, et nad on tõksid ekspertid ja meeskonnad. Aga miks te ei räägi endast? Miks te ei kirjuta oma tegemistest? Ei ole äge see, et ma olen suve jooksul näitada, et on kirjutanud personalipoliitikast oma tegemisi. Ehk et tegelikult, miks rääkima ise? Miks peaks rääkima ise endast üldse? Ehk anda mõju ühiskonna. Kui see telekommunikatsioon ettevõtta rääkida oma sellises meeskonna juhtimisest ja meeskonna tegemistest, siis see annab teistele ettevõtetele, teistele tegejatele ka selle võimalus. Äkki tegelikult ei soovis nii enne, eks ole. Ehk et see on väga hea võimalus mõjutada ühiskonda ja olen tähtis, et ka minu jaoks on sobivik. Siis sotsiaalse väärtuse loojad on ka kindlasti brändisaadikud. Mis ma arvan, mis teab, mis selle silmas peab? Sotsiaalse väärtuse loojad. Kuidas brändisaadik saab olla sotsiaalse väärtuse loojad? Nii. Ühtegi vastustega jääda. Sotsiaalse väärtuse looja. Ehk et minu küsimus teile, et paljate, kellel on kõnal meeskonda olemas? 10-5 inimest meeskonnas? Ehk et küsimus on see, et kas meeskonnaliikmed on vabatahtlikud nõus jagama sotsiaalmeedias tegemistest, tööpakkumisi, räägivad lugusid, see on tegelikult see, kus saaks ettevõtte töötaja luuma sotsiaalset väärtust ühele ettevõtte või meeskonnale. Et see on see, et kasutama tulutusvõimalus. Küsimus on ka see, et kui paljud teist panevad näiteks LinkedIn'i, panevad Facebook'i näiteks, see, et nad töötavad ühe kindla ettevõtte. Et see on ka üks väga selge, nagu meile teist moodi mõtlema. Ei pea. Minu küsimus on kõik peale ka, kas kelle oma on näiteks sotsiaalmeedia konto? Kas see on ettevõtja oma, kui see on minu isiklikult. Ehk et ei pea panema igapäevast, aga kui sa oled rahulolev töötaja, sa tead, et see ettevõttes töötab, mis sinust väärtust looda, siis väga selge ekspertsuselise kumandi annab ka see sama ettevõtte sinu enda persoonibrändile. Nii et alati mingisugust kiilupest on tegemist, sest sotsiaalmeedia on väga hea. Tööandja bränding loomulikult ja on see, et üks tõeliselt äge brändisaadik mõistab ettevõtte kohta nagu suurt konteksti. Ta ei ütle nii, et mina ei tea sellest valdkonnast midagi, selles vastutab kolleeg.
et ta alati oskab lahendustest suunata, juhatada, et ta näeb tervik riikki ettevõtlust ka valdkonna koha peale. Kas tundub, et see brändis võtkonna on ideaalne inimene? Peaaegu ei ole seda. Aga ma arvan, et te näete ka, et kui natuke ringega te mõtlema, et inimesed näitse valdus, ja pigem on lihtsalt see, et miks inimesed ei taha olla brändisvõtlik rollis, sellepärast, et nende enda miks on lahti mõtestamata ja tihti peale tehakse mingisugust X valdkonna tööd või tegemist või mingist ametekositsiooni ainult sellepärast, et raha saab. Ja see jää murdub seal, kui see miks on väga selline paika oskõrda. Nii et brändisvõtlikud on ju kasutusel valjustumastikul, ehk et Tallinna Ülikool, Tehnika Ülikool, Tartu Ülikool väga selgelt värvavad välismaalt õppima erialadele läbi brändisaadikud. Et inimene, kes õpib siin Tallinna Ülikoolis, Tehnika Ülikoolis, on kõige parem brändisaadik kutsumaks siia uusi õpilasi, potentsiaalsed õpilasi, mis on teavad eriala kohta palju, teavad ööelu kohta, teavad muid detaile, teavad brändisaadik rollis tegelikult. Siis omni osa on väga hästi ka brändinud, kui Eesti lahti mõelda. Elisa oleme koostud teinud ja seal on ka see, et väga palju sellised meeskonnal juhtused, kes on oma valdkonna tugevad spetsialistid, kirglikud ja seal ka tekis väga selline mõju selle meeskonna, kus see brändisaadiku põhimõtte ja koodeksest tööle ka on. Siis brändisaadik saab olla ka väga tuntud inimene, et inimene saaja on sellise kolipreemio koostööd. Kui tuleb ette, siis Tanel Padar on mitmeid kordi olnud täiskasvanud õppeja valmis, ehk et see kutsud inimese juhast tagasi keskkooli gümnaasiumisse. Ehk et kas niimoodi on võimalus brändivõttu kaasata oma tegemiste asjade juurde. Siin on Seina Palta Noritmeni brändisaadik ja minu hea tuttav Merle on Baltikas disainer. Ja kui Baltikas tuleb tihti peale uudised, et käive pole kasumist, kasumit ei ole, aga kahjumisse, meeldse võtta vaktsaid välja, võtta raha välja, siis Merle tegelikult olles kui sõbralistise peegeldab oma sellise suure kire ekspertusega mulle hoopis teistus kuvandud. Ehk et okei, üks ühelt poolt on selline negatiivne kommunikatsioon ettevõtte kohta, aga tema on Baltika nägu. Ta disainib, ta teab, mis seda töötada ja seal tekib tegelikult sellele ettevõttele hoopis teistus kusandajakust juurde. Nii et mõtte koht ei olnud. Kui olid valimised, siis väga palju oli teha viimastel valimistel pärisvõtku põhimõtted. Ehk et poliitikud kaasasid ise enda turundamisse oma valdkonna sellised arvamusliidud. Ehk et sinu on mänginud Liina peale video. Aga otsitakse ka täiesti teadlikult brändisaadikud üht ettevõttes. Ehk et see pole mingisugune väljumõeldud kujutel, vaid täitsa reaalne see töötav asi. Aga miks see on keeruline? Sellepärast, et tegemist on inimestega. Sa ei saa öelda mulle, et ole minu brändisaadik, sellepärast, et see peaks olema läbi väga selge ise enda nagu põhimõtte. Ja minust Saarema vistas töötud, et kui esine ühesõnda. Ehk et üks väga hea näide, Booster Selfi ettevõtte kodulehel on olemas ka brändisaadikute piilid. Kes on selle ettevõtte brändisaadikud? Ja need on inimesed, kes on nüüd poolt siis tervislik elugisi austanud, oma valdkonna sellised väga kindlad tegijad. Mis on veel nagu selle puhul hästi kaalukas on see, et ettevõtte juhilise on väga hea seeskujus meeskonna liikmetele ja ka siis seda potentsiaalsetele brändisaadikutele. Ta viljeleb ise tervislik elustiili ja on igati pidi nagu mõjukad, kannavad tervislikku etalooni. Ma näeks täna siin seda, et Peet ja Sven ütlevad, et oh, kes muutus on, kes peab sportlikud, olles ise 200 kilo raskel, eks ole. Et see väärtus, autentsus on väga suure mõjukaaluga. Nii et hästi hea näide selle, kuidas tegelikult ettevõtte juhid saavad olla brändisaadik rollis ja see läbi see, et väga suure mõjuga meeskonna ja tunnustab aspekt võivulda. Nii et mina ise olen täna paljalt poolt, ma rootsin, ma olen Turuma brändisaadik, ma olen Turuma sünnid. Olen siis, kui sõbrad teevad kutsud kütsusid, ehk et nad ei ole olnud, et sinna oleb brändisaadik meile. Kui nende lugu on lihtsalt ka niivõrd kift, niivõrd siiras, teevad seda suure nagu sellise pühendumusega. Mulle väga meeldib, et on teie kütsusid
ja ma alati jagan informatsioon, kõik ütlesid, et reklaam kinki, võtsid mingisugust sellist eristavad detaili, siis ma alati ütlen, et minge muud on kukla eest detaili. Siis ma olen vana seotud ühe siidetootega, et natuke siidetööd ei ole kõik oma, nii et see on ka üks minu selline suur kirjeks seal juures. Ja loomulikult olen ma Eesti ettevõtlike naiste asutsiooni brändi saadik, et see käis ka see enne tutsuse poolt läbi. Ehk et meil on tegelikult, me oleme täna Eesti brändi saadikud, me oleme välismaale. Kui siin on dopingsku skandaal, siis oli meil ka brändi saadikud, natuke anti brändi saadikud küll, aga siiski. Ehk et me oleme täna väga palju tes rollides, on tihti peal meil teatud põllid selles. Nii et see on see mõte. Kas keegi on teinud täna siit Hiiumaa ettevõtetes koostud influenceritega? Teile ei ole. Minu hea soov, ma olen arvanud siin, et häire, kuidas need nagu töötavad, missugused on, aga minu hea soovitus on teile see, et kui te tahate kasutada nüüd oma toote või teile turundamisse influencer, et mõjuisikud või neid suunamudijaid, siis minu palve on see, et jälge mängu selle koha pealt, et see influencer ei oleks sarnast toodet müünud, reklaaminud lähima kuule, juba kahekogu kuu jooksul. Ehk et muidu ta ei ole mitte mingi suunamudija, vaid klassikeline müügiesindaja, kui tule osta, kui on parim toode. Ehk et see mõte. Ja kuidas praktikalt, kui teiste tööle hakkab tööle siis, kui on lahti räägitud, mida see on selles, kui on ka ühetuses meeskonnas, mis on vastupool sellel inimesel, kes võiks olla vähemalt projektis? Sest miks inimesed lihti peale ei jaga informatsiooni, ei ole vähemalt projektis sellepärast, et neil on lahke rääkimata see piinimine pool. Mida saab ettevõtja, mida saab see inimene, kes võiks olla vähemalt projektis? Nii et see koodeks on läbi rääkida paika panna, ja siis see mõju ei ole nende teel, täna teeme ja homme tekib mõju, aga see protsess on pikaalisem kindlasti, aga ma olen näinud, et mõjuga tulemasi mõis ettevõttes on. Ja kui nüüd liikub selle juhul, et mis on need turunduslikud tegevused, kui sa mõeldud ise enda või ise isiku peale ja brändimise peale, siis ma olen toonud siia seinale sellise pisikese loetelu. Ehk et see loomulikult on sotsiaalmeedia kaalukas kategooriasse, aga siiski avalik esinemine, pilgid, webinaarid, lugude rääkimine, lifti kõne, nii et kõik see on tegelikuses klassikalise turunduslikku tegevuse juurde. Kes ütleb, et oskab hästi lifti kõne teha? Käsi püsti. Kõik teil on lood olemas. Vähem klassikalist reklaamteksti, rohkem kõikide lugusid.
need jäävad meelde ja need tekitavad seda tund, aga seal Võrumaal maailma kasutus inimene, kes teeb meelt selle põhimõtte järgi, eks ole. Et seal tekib see ka selline tulutus nägemustine juurde. Kes ütleb, et on väga avalik esineja? Kes te kellegele meeldib avalikult esineda? Kes tõtab ühe käe arvamalt? Üks käsi jäänud tuleb. Kaks, kolm, mea, eks ole. Et ma tahan öelda, et kui Liis helistab arenduskeskusest, et teate, mul on vaja homseks või ülehomseks ühte ettevõtja, kes võiks rääkida oma lugu ja toote teenusaspektist, siis palun öelge alati jah. Kas tundub võimatu või tundub nagu keeruline? Miks? Sellepärast, et avalik esinemine on kõige mõjukam võimalus oma kumandit, oma persooni ja oma lugu rääkida. Ja inimesed, kes on võtnud selle avaliku esinemise fookusesse prioriteediks, siis seal tekib väga suurt väärtust. Mul hästi meeldis, kas see ei ole mitte nüüd Warren Buffett või kes see rääkis, et kui tema sai sellest avaliku esinemise hirmust üle, siis hakkas asi muutuma, äri muutus, äri kasvas, käive kasvas, eks ole. Ehk et sa oled nähtav, sa oled teatud, sa oled tuntud ja seal tekib väga sellega väärtust juurde. Kuidas avalikult esinemist saaks üldse harjutada, mis te arvata või kuidas saab paremaks avaliku esimese koha pealt? Just. See on ainuke asi, mida sa võid ühelt pealt väga selgelt kodus lakikudega treenida. Aga päriselt kogemus tekib siis, kui sa lähed esinema. Ja väga hea raamat on teekõnelemise kunst. Ma väga soovitan kõik ettevõtted võiks selle läbi lugeda. Seal on olemas aspektid, veenmine, läbirääkimine, müügi ja protsessid. Kuidas rääkida ja kuidas vähem seda seadmises müüa. Nii et, ja kui tõesti pakutakse võimalust, siis haarka sellest kinni. Uskuge mind, see mõjub, kus tuleb konkreetus saada. Sotsiaalmeedia. Küsimus on sulle, et miks sa kasutan sotsiaalmeediat? Kas keegi on täna pole sotsiaalmeedias? Tule pole e-mail näiteks ja pole sotsiaalmeediakontot kuskil. Ei, mis siis täna eksisteeri sellist inimest täna? Küsimus teile, miks te olete sotsiaalmeedias? Nalja pärast, mis veel? Aja viiteks? Veel? Vaatame, mis teised teevad. Ja otsime informatsiooni, otsime meelelahutust. Aga kas keegi on pannud ka kuidagi oma äri nähtavuse eesmärgil sotsiaalmeediaga tööle? Ikka, eks ole, jah. Aga see ei tule kohe meelde. Lugesin nüüd ühte raamatut, kus toodi välja, et sotsiaalmeedias 30 minutit päevas sihitud surfamist on aasta lõpuks kokku 22 täispikka tööpäeva. Ja see, kui selle olin ära lugenud seda tabelipa, siis ma põhimõtteliselt panin kohe kõik oma kontot nagu sinna kuskile väga sugavasse peitu. Ehk et see on põhimõtteliselt kuu aega ettevõtte jaoks sellist kvaliteetset aega. Nii et kindlasti sotsiaalmeedia on tähtis, proovige luua siit sellist väärtust läbi brändisaadiku näol, läbi kirjutiku loo rääkimise. Aga kui sotsiaalmeedia põhimõtted on paika pandud selle mõttega, et miks ma olen persoonina, kuidas saaks persoonile fookust juurde anda, kuidas saaks tootele fookust juurde anda, siis see sotsiaalmeedia kasutamine pole nagu selline surfamine, vaid pigem nagu väärtuse loomine ja nähtavuse tekitamine. Ja küsitakse minu kas ka päris palju, et kas mina isiksus, mina persoon, kas ma pean olema natuke sotsiaalmeedias? Üldse mitte. Ehk et sinu esimene kuvand tegib ikkagi sellest, et kui sa oled inimesena autentne ja siiras silmas silma ja sotsiaalmeedia on see võimalus, millega tekitada oma informatsioone sellist nagu võimendust. Ehk et sa paned ühe oma teksti ülesse, paned selle näiteks Facebooki, siis see tekib päris palju nähtavusse juurde. Nii et pigem see on nagu võimendus. Ja ma kutsun teid, kes te täna olete ettevõtte rollis, väga selgelt mõtlema, kuidas saaks olla sotsiaalmeedias sisuloja rollis. Ehk et me kõik oleme tublid likeid, paneme vahel share'i, vahel paneme palju share'imist, aga ettevõtja, kes tegelikult loob väärtust ühiskonda, loob väärtust mingisugune sihtrühmale, kuidas jagada teadliku kasuliku informatsiooni? Kuidas sa saad olla sisuloja rollis? Nii et ma tahaks tõsiselt näha nii LinkedInis kui ka sotsiaalmeedias või Instagramis sellist väärtuslikku informatsiooni, millega võiks inimesi heas mõttes mõjutada. Nii et nalja võib ka teha, aga alati mõõdutada. Kas keegi saab mulle öelda, missugune kanal on tema persooni toetav kanal?
sotsiaalmeedias mõtlen. Ma võtan lahti sinu näiteks Facebooki konto, kas sealt tuleb välja sinu tegutsemisvaldkond, sinu kirjad, sinu natuke ekspertsus, natuke sellist isiklikku tegemist. Väga hea. Kindlasti võiks tulla natuke sellist isiklikku poolt ka. Minu ütleme on see väga selge fookus on võetud täna Instagrami peale, et see pole nagu ainult primaarne, aga see toetab vahend selles mõttes, et kui võtta lahti minu isiklik Instagrami konto, siis see tuleb välja minu kirg, minu spordihubi, minu reisihubi, minu kõik muud tegemised, aga ma ajan seda sassi, kui ma ettevõtte kontoga, ega ma isiklik konto, väga selgelt nagu joonendamine. Ehk kui ma olen võivad ka konto, seda teevad tüdrukud muidugi, ja siis on minu kalendermärk, kui olen see enda postkoode, et igal kontol on väga, väga selge fookus. Ma ei pane kokku neid, aga igal on oma fookus. Kui me tegime Mariaga presidendikampaaniat koos, siis oli hästi vahva see, et mõtlesime, et sõnu, ma ei tea, mõtlesime, kuidas mulle ka kuvada. Siis kui Marina pani selle pildi, et ta oli koeraga Hiiumaal rannas, kuskil siin niimoodi, siis see pilt, see postitus on alati rohkem laike kui see, kui ta kommenteeris ma mingisugust artiklit. Ehk et mis ma tahan öelda sellega? Alati killuke oma sellist isiklikku elu, sellist kirge toob kasuks sellist inimliku lähemist viisi lihtsalt, et see käisid ole. Pilt, kui sa paned pildi sotsiaalmeediasse, siis mõtle, mis on selle pildi taga, mis see sõnum on. See pilt on ettevõtte kontob, et see, see lilla olevus siin. Ta on ka sõnum kindlust, aga ma lihtsalt ei haara kinni, mis see on. Ja kui me tegime seda Marinaga kampaaniks, siis siis kõetud, et kui palju kassipilte võiks panna, et palju koerapilte võiks panna. Ja mina ütlesin, et loomulikult tasakaal, ehk sa ei saa panna igapäeva oma kassiste koeras pilt üles, see sulle sama soovitus. Olles ettevõtja, ise alles koerafänn ja koeraomanik, mõnega ma oleksin igapäeva oma koerastuse pildi üles. Ma tegelikult tahaks panna seda nii armas, aga see lihtsalt ei ole nagu see fookus, mida ma võiks välja kuvada. Nii et, et märksin on tasakaal, kassipildid, koerapildid, muud mõeldid ka, aga iga pilt aga on mingisugune sõnum. Nii et, et see mõte. Sotsiaalmeed on täis kummalisi mitmeid mõisetavad nalja pilte, nalja reklaam, ehk et see on ka see, mis loob tegelikult sinu kohta päris palju informatsiooni. Aga homme on juba reede, ehk et kas siin võib mõelda, kas sa oled tülpind ettevõtja, kas sa oled nagu tüdind ootad oma mingisugust reedet kukkepäeva, ehk et see on väga mitmeid mõisetav. Lihtsalt ma ei ütle, et see on vale jagada, ma kutsun siit mõtlema, et kui sa jagad enne, et kas, kuidas ja kui palju. Pigem selle fookusega. Ja sotsiaalmeedia, sina kui ettevõtte juht, kui ettevõtja, autentsus on hästi tähtis. Nii et, et see ongi ja pigem mõelda ka, et mis on sinu kanal, mis toetab täna sinu persoonibrändi. Sinu ekspertsuse nähtavust, sinu ettevõtte nähtavust. See võiks olla väga selgelt paika panna. Ja loomulikult erinev on alati parem kui lihtsalt parem. Nii et, et proovige leida see nisv, see nurk. Kuidas saaks oma ettevõtte tegemisi ja oma isiku brändi nähtavaks teha ja missuguse nurga alt. Nii et, et vaadake, mida teidab teised, aga tehke alati kuidagi teistmoodi, see minu sõna teemas. Ja ma ütlen ka teile, et ärge oodake jaanipäeva, jõule, jaanipäeva ja eelkord. Ehk et kohe ja prioriteetpaik, ehk et 3 kuu fookus on see, millega võiks esialgu mängima hakata. Et ma tänan, et täna meil on 10. oktoober. Ehk et 10. oktoober, november, detsember, 10. jaanuar. Ehk et 10. jaanuar, mis võiks olla selleks ajaks muutunud teistmoodi. Et suhtelda oma persoonibrändi arendamise fookusesse, mis võiks olla 3 kuu pärast siis see hetk, mis on teistmoodi. Mis on see tulemus? Kuidas sa tead, et sa oled kuhu moodi kohale jõudnud? Ja kui sa täna oled õnnelik, oled rahulolev, ei taha miskit muuta, siis see on väga okei, sa ei pea kuhugi poole liikuma, ehk see rahulolu ja õnn on ka üks väga selge indikaator. Nii et, kes siis annastab kirjutada veel paperi ja pliiatsiga oma mõtted ülesse? Väga tore, mina ka. Nii et, et ma olen tähele pannud, et kõik, mis on paperi peal kirjas, pasta pliiatsi või harilikuga, saab hoopis teissuguse kaalukausi. Inimeste aju on täis tohutud informatsiooni, lihtsalt sa ei mäleta oma eesmärke, mis sa panid need 2-3 kuud tagasi. Nii et kutsun julgelt hea harjumust edasi arendama. Ja määratus on igal inimesel tasuta,
kui ma käisin LHV pangas ühel hommikul kevadel koolitust tegemas, siis sõitsin sealt liftiga ülesse. Liftis tuleb peale umbes 7-8 inimest, kõik on tohutute mornide nägu. Ja siis ma surfavad oma telefone. Ta tuleb viies korrus, lift peatub, tuleb peale üks töömees. Tere hommikust! Tema oli totaalselt õnnelik, väike pais ja see nii ilus ilm oli. Tema läks siis maha vistagi 8. Korrus. Ja siis tema, oh, keda päeva tegi, kõike head. Nemad ikka samalt surfavad, eks ole. Ehk et see pisike naeratus tuleb alati hoopis teistsuguse sellise nagu suhtumise inimesse. Kutsub ka teist inimest sinna kõltse kontakti astuma. Nii et pisike investeering. Aga eduka brändi ehitamine võtab aega. See on selline pikk maratoni jooks pisikeste sprintidega. Aga ärge öelge, et teil pole aega. Võtke aega ise enda jaoks. See on lihtsalt võtmise asi. Ja ma näen, et see mõjukus tekib absoluutselt. Ja me ühelt poolt oleme kõik kuidagi moodi ka mõjuisikud. Aga meie mõjukuse määr on lihtsalt aga erinev. Nii et... Ja aitäh kuulamast! Investeerige ise endasse, investeerige oma ettevõttesse, investeerige oma meeskonda ja olge ise teadlikud brändi kujundajad ja ise enda brändi disainijad. Aitäh! Kui on küsimusi, siis ma olen siin. Kas keelgi on kohe mingi vastava vahe küsimus? Jah, ei ole. Siis mingist on konflikti kohtus, see on väga okei. Pigem on see, et ma olen seda kätte raamistikku. Proovime iga üks mõelda nagu oma vaatnas. Me oleme kõik hästi erinevatel nagu positsioonidel. Ei ole olemas niisugused kindlad tunnusplaane panna sulle ja sulle, vaid kellel on see fookus, et on väga hea spetsialist, väga hea ekspert, kassi tagasi hoidnud. Mõni ei ole väga hea selline nagu turundaja, aga võib-olla on seda mõnki inimesilmed on 10 ametit. See on see fookus ja kokku hoidnud kohta. Nii et mõtte kohta teile. Jaa, aga siis materjalid on kätte saadavad, aga ei tähtsa nii. Tunne meile pärast see video ka, saate esitlust järgi vaadata ja teha siis nagu öelda 10. jaanuari algus on ju väga hea, et siis on uue paanilus aasta, siis hakkame kõik muutuma. Aga praegu me ei veel ei muutu, tõusele püsti saame sirutada 15 minutit jalgaja ja võtta siin suupisteid ja oleme siis tagasi.